Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan mengirimkan tiga buah mobil truk wan satu pickup nang berisikan kebutuhan bahan pokok untuk warga di Kalimantan Tengah nang mengalami musibah banjir. Bantuan ini dilepas Ketua DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan di halaman kantor DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Selatan di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan mengirimkan tiga buah mobil truk wan satu pickup nang berisikan kebutuhan bahan pokok untuk warga di Kalimantan Tengah nang membutuhkan lantaran mengalami musibah banjir. Bantuan sebagai bentuk kepedulian wan rasa kemanusiaan ini dilepas Ketua DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan Sabri Nur di halaman kantor DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Selatan di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu, 18 September 2021. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketua DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan Sabri Nur wayah takuni Prima TV berharap bantuan sebagai bentuk kepedulian kepada warga Kalimantan Tengah nang mengalami musibah banjir ini bisa bermanfaat. Gubernur Kalimantan Selatan ini pun jua meminta rombongan agar berhati-hati dalam perjalanan agar bantuan bisa diterima warga Kalimantan Tengah nang sedang mengalami musibah. Rombongan yang mungkin Roroy dan yang lainnya berangkat dengan selamat, juga selamat ya. Dan mudah-mudahan bermanfaat buat masyarakat kita di Kalimantan Tengah. Salam hangat dari Pak Birin dan masyarakat Kalimantan Selatan buat keluarga seluruhnya masyarakat Kalimantan Tengah. Salam hormat, salam hangat dari Pak Birin, Gubernur Kalimantan Selatan. Ya. Oke. Sekretaris DPD Partai Golkar Kalimantan Selatan Supian HK memadahkan, bantuan ini merupakan hasil dari sejumlah pengurus Partai Golkar di Kalimantan Selatan nang dikelola Kesatuan Angkatan Muda Partai Golkar Kalimantan Selatan wan Kesatuan Perempuan Partai Golkar Kalimantan Selatan. Tiga truk. Tiga truk. Tiga truk, satu pickup. Tiga truk. Isinya sembilan bahan pokok. Sembilan bahan pokok. Yang sesuai dengan laporan, sembilan bahan pokok. Yang banyak itu makanan seperti mie instan, minyak, gula, dan sardin. Ya. Berasnya berapa ton? Berasnya 1,5 ton tambah 1, 2,5 ton. Bantuannya dari mana aja tadi? Bantuan khusus dari murni dari pengurus Golkar, tapi khusus buat semua fraksi kabupaten dan kota patungan. 13 kota yang menyumbang ini. Dikelola oleh PPG dan MPPG. Senilai berapa, Pak? Senilai kurang lebih 160. Nilainya keseluruhannya dengan bantuan bagas Pak Ketua kami ada juga 1,5 ton. Sementara itu, banjir yang terjadi di Kalimantan Tengah melanda pada 11 kabupaten wan kota, yaitu Lamandau, Kota Waringin Barat, Sukamara, Seruyan, Kota Waringin Timur, Katingan, Gunung Mas, Pulang Pisau, Barito Utara, Barito Selatan, Murung Raya, wan Palangkaraya.